Hello everyone, welcome back to my another video. Aji tu hoile moi kitchen para hi start kuri ase video. Aro aji ami khan laga video tu hoile ekdam bhal special ani ase. Morom para ami laga video last tak sai dibi. Aro aji moi special khana banaise. Aro moi etia bahar te jabole ase ki yate moi laga Naga brother ekta, tai bi ekta Christian ministry school te almost nearly 10 years ministry school te tai ministry kore. Aro ekta yate laga Hyderabad, Telangana local news channel ase tai laga. Aro tai pastor ase, school laga missionary ministry. Tai duijon ghor te ahi ase. Moi tai duijon karne khana banai kena ase. Tai duijon ahishe koile toh, tai duijon ke loi kena moi etia market te jabole ase. Toh takhan school ministry laga ase, toh takhan school laga children's khan laga needed etu Hyderabad te town te purchase kuribole ahishe. Toh sir toh hoile yate local manu ase, hoile bi takhan laga bosti toh olop another district te ase. Aro bosti para aha nishina hi Hyderabad te ahibole takhan eneka ahe. Toh etu kiba phone ahi ase. Hello, brother. Hello. Oh, pungchishe? Hoi. Oh, thik ase. Oh, ghor toh jane toh na, kuntu floor te ase? Hoi, hoi. All right, I know. Thank you. Toh, sir toh local laga ase, hoile bi city te toh moi prai bohe na, etu karne tai duijon ki ki purchase kuribole ase, etu showroom khan, market khan ami jana karne, ami ke loi kena jabole rukhi ase. Toh etia taijon pungchishe, moi taijon ke welcome kuribo. Aro eke logote lunch kuri kena moikhan market jabo. Ami time paile olop market kura time te video loi kena apni khan ke dikhai dibo de. Chalo. Yes, come. Aji ami khan laga lunch toh etu ase, rice aro just dal boil aro dal fry kurishe, chicken curry aro etu michinga pata, slit pata, tita pata, ki kobo na, khan kole thaka khan sob mila mili. Aro etu toh specially ama laga chutney yat kuri kena bana. Tomato, suka mas, alu, etu khan green chili banai kena mihil kurina aro tita kuti thala na, kunba biko nakhai, etu khan brinjal thali bole mon thakile bi thala. Ase. Aro yate toh gahori mangso bhaji rakhai kena bacha laga nai. Aro etu tita rushi, etu khabo. Enaka ase. Aro yate pickle khan rakhi kena ase. Etu bi Nagaland laga pickle, Nagaland para bana laga mango na, pure organic mango, Nagaland laga mango, oh, pickle bana laga. Aro etu bi pickle, jungle te ekta kuti thake de, ami etu laga nam najane de. Bishi bhal ase etu. Etu khaishe koile toh na, bhat khabole mon thake, muk bi mitha hoi jai. Etu ase. Aro etu toh hoile, etu bi Mokokchung para anishe, marcha aro guru laga pet bitor te tita laga rushi thake na, etu logote banaishe. Etu yate ami khan Indian laga pickle ase. Aro specially etu asol pure Nagaland laga pickle. King chili na, tita kuti Nagaland para anishe na. Etu tita kuti fry kuri kena, king chili dalishe na. King chili dali kena, mustard oil dali kena, pickle. Aro etu toh special Nagaland laga. He, kiba toh passion fruits toh Nagaland para anishe na. Etu aro cucumber na, khira Nagaland laga, asol Nagaland laga khira. Etu ase. Hey, this one. It's nearby here only. This is only. We'll have to take you there, na? Sir is here trying. We need to eat by any means. And then we need to eat. My brother is here. Ice cream. And then another brother. Ice cream, huh? Hyderabad brother. Original. Another Hyderabad brother. Been tested. Naga brother. I'm here. My sir, my boss, my last test with Ajay. Our biller is here. Yeah. So, these are nice. We need to eat ice cream. Hi. No, it's a traffic, sir. Please don't say hi. Don't look at my camera, please. Students are out here. Hi, viewers. Ah, chala. Hi, viewers. Hi, viewers. Thank you. Isor jana manu khan logote birale enaka. Selling. Isor laga blessing para khushi pa laga apni khan ke dikha ase de. Moi laga morom laga brothers and sister, moi laga morom manu khan, moi tai khan bosti para aishe. Hyderabad hoile bi alag district. Bosti para toh moi takhan karne hoi, they come for shopping. Toh church aro, takhan church aro school laga karne purchase kuribole aishe toh takhan karne lunch cook kuri thakishe aro moi tara tara kosu kurina matha dhulaishe. Matha toh bija bija pam pam kurina rakhishe. Etia gari te khulishe de. See, beautiful Look like curly hair. Huh? Are wholesale khan laga dukan ase. Enaka na. Eman sundur sundur khan ase. Na purchase kuribole ase. Etu khan sob jaga chutu nishina hoi kena wholesale khan. ये होलसेल है ना? Pura wholesale hai. Tate sabo. Yate etu last store te aise. Takhan already CCTV camera pra dikhi ase. Takhan tinjon toh shopping kura ase. Yate CCTV camera dikhi ase. To yate takhan wholesale laga saman kini bole ase. Manu khan customer khan bi kini ase. So, bacha khan laga. और ये भी पेन है ना? ये pencil. Pen है। Pen, box, pencils, children's laga function, occasion, school laga purpose, opor te store ase. Ena store toh chutu chutu hoi kena wholesale laga dukan. Sob saman tapai kena लेकिन thake. इसका नीड मिलेगा? नहीं, दुकान में नहीं मिल रहा है ना, इसलिए। Etu net. ये तो एक बार यूज करेगा, throw, use and throw होगा ना। लेकिन ये तो रिप्लेसमेंट कर सकता है हम लोग। Replacement laga bi thaki toh. This one they don't have replacement. This is This is good, no? Yeah, beautiful. But use and throw. Bacha khan laga. This is latest. Power motor. Eraser ase etu. Last time I took this one. Then take another one, huh, today. Horse. It's difficult to use horse though. This is good. This also nice, na? ये भी 6 है, 6 rupees है। Same price, same price. Na? I think it's better to use this kind of things, na? Aji ami khan laga video te hoile ekta testimony kind of ami khan laga Naga youth brother ekta, tai bi educated ase aro tai unemployed, Nagaland te likha puri thakile bi government job napa karne tai bi bahar te ahi kena eneka Christian school ministry te school run kore. Tai laga tai city te aishe, moi laga ghor te ekelog te lunch kuri kena, tahan la needed ekelog te purchase kuri na rati hoi kena moikhan time bi ekelog te spend kuribo napare, shopping kuri kena eneka pathai dishe. To eneka laga ase na, Nagaland te ekla government job ekla laga na life pali bole laga option nai. Bahar te bi bhal para thakishe koile toh so many things na, bishi opportunity palibo karne toh bhal rasta te biraishe koile toh kuti hoile bi kuntu dunia hoile bi problem nai. Etu karne ami khan morom thaka Naga manu khan logote ekta testimony witness nishina apni khan logote dekhai di ase. I hope aji ami khan la video para bhal experience knowledge paishe koina hope kuri ase. To aji ami khan laga video toh yate para khotom kuribo. Next day aro bhal video, bhal testimony, moi laga Naga youth khan karne testimony anibo. Morom para ami khan laga video sai thakibi, support kuribi koi kena apni khan logote janai di ase. Thank you so much for watching my video.